Boigo chiria chia mache inyuranga rangi chiga nigo chiri kurwase chiri chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati Boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixa iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi Boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Lituko nelia ramisi omwancho morigereri gitariki 13 chiomotienyi ogatato omwaka bwechirubere na 2025 chingaki amange agenda kwaneke wachinsemo ao ime na isiko ya Gusii me county ya Kisii county ya Nyamira na boigo chinsemo ao ase county ya Nyamira chingaki omugafana bwe county ya Nyamira anyaka bagakorera ebitambukero anyaka bagakomuke koligia omorembe ase county goseje punge ya county yo na boigo abamusi lituko lya lero enseme abamsioni gabamwe na gwetia lichiko limayetemna budget gose amangana yo kurigereria arena mono chiba chicha nyanga bachiko chiko tumeka ase omwako gochiko chaka gwedira asenseme ya moye bunge asensemejo na boigo omosayo mona yarani gairusyo guma chinse mochia bitale kubwatakana ase gotebekamna ne banyako abagotwara eliomana ase enga yabo ayuwa na yando mwanjo morigererie kene kionga chinsa ibere emagoroba ya lero ncheni gongoro ku Haroni Ototo Nyangiri kuruanse memanyerio niga kurukwa Wilson Makoli konderi tangana kigima aya negati yali na kwariganirie ase kionga chinsa ibere jemno mogabana na atebire kubareta amo lakini wakanyachi urubwe chibere chile deadlines stances Umugavana habwe county Nyamira omusike mumenyeribo gotabuna omukio yebo koliyo murembe ase bunge ya county ya Nyamira nigo otaranyora amatunda goikabono nanda arato kire ose difference jine chigotoka kura gamba tule nere na baonya elinde bagendera buya Musaebu emyaka yaigatwa gotebekana kwerusia obogima magiga yogotebekana kobachana chingwana no murugio ye Onye baadhi nyakoe ya very municipality so tunasema ni sawa kama iko municipality lakini bone kila bako tubekira chile license igoro igobone biashara bya menta bya bayigoro
ikiagera gaiga ntubwati offices cia serikali chinsini sana tubwate abamenyi nabonjirori bechiro ya Nyakoe korwa ebirengerero byabo igoro yechire yuko ba municipality. Na mwancho muligererie ekionga chinsebere likulia lero niko togochakurwa se county ya Nyamira ase bunge gosensemelia ye bunge ye county ejo emanyakadam na bunge mashinani ya Nyakaba gekomerna rituko lia lero ase banyaraka bagwetia omoswada bwechibesa ekerenga geji bilioni sana ibere chinuguta isanemo ibanyakaba gotani ko banyataka bakuligereria chinsemo chionsi chie county ejo anemono chigodi embirongene chie county ejo no enabo niko banyaraka bakurwa kobolia una okoigwa na nokubwatana kunyakwanekwa ime ye bunge yo elio aba MCA bonsi be bunge yo na amanene mono e county ya Nyamira banyakaba bakungusiramo elio koenekelia abamenyi be county ya Nyamira amagendero oroboti oru ni gorwaliganirwa no mulikito Paul Cup Okara negati yaba MCA hanene bakoa umuspika Okero Okoboko abo banyaraka bakora ebikara bya bunge mashinani me wadiga yeri goma wetia county fiscal strategy paper ya shilingi che billion isaro nebere chini gutaisana nemo iyo hera tukunyaraka bage gwetu akobe budget bene yo mwaka chiri wibere na 2025 mwaka chiri wibere na 2025 nemo iyo kurengana mo nabarabo hera tukunyaraka bage kwenekia amagenderero au Kimba certificate montarete report yayo itobira tebe included igasete gatangaza about public participation eriarenge kijauli igoro twaetirie ekora kori twabwate epepe iri twabate are korwa CFSP county fiscal strategy paper eyere indicator ekoro kingie budget yochikoba kurigana na magania y'abananchi baitu banyamira na kilo MCA oyo toma the world based projects twaji capture twabika chonspikire word nebwate the world projects okwanekerekyo hegataba MCA nigo bagendreko bakomochianene erumbende yo yaba MCA bagendreko bakoreta engusana ntindi asono baganiri okuigwana kwenekiwe me county iga Nyamira nari kuboria iga abashimiwa bali baito babuguri chirungu tiga batige ekisegi bana amagendera achakire titoko nyakobale rusikali ngantu bwati magendero Nyamira kuna abashimiwa babwate amagena n'ekinyimbo Nyamira igo kirionse togokora kende ngeo togokora kirekebe na ndonde wigwete na bunge mashinani yembobere koti nekortaki nerororo banyina bo nigo bagendreko abakomochia egati aba MCA abo bako baseme biara ase oigo baganire eliogi yomusubati gosikwa na maneno ya kwamba sisi ni legislators na tena bado hatutii zile sheria ambazo tumeziweka sisi wenyewe. Unapata koti inaamurisha kama judiciary. Kenya tuko na executive, tuko na judiciary na legislators. Judiciary ikipatiana mwongozo kwa legislators, wafuate maneno ya legislators wanasema. Ngabangina tutakiri gukwana. Ando soko rumo hada bangine agendereire mukunguna ari kuruma yaye. Igo nto yabo saiko. Igo torane purpose. Abangina kenyo sumo sacha gokora. Mungana agakora na agakora byamono. Nonye nabo niko bayiwire mirango hasi bono ko cyase bali bonsi baranyarako baba kwibwatanya munero mbeye iga eri kweneke buna magendero natwe kunyarako baga kweneke wimeye county yiga ya Nyamira. Bari bari gukorama karaba korere gas abakonya gukorama karatikana na baru karwa gukorama umaya korana kibindu bya bikoba. Njobuna botambe ngukwana nkura ryo marembe. Na ndengiro renga na bogo cha kesegi karokwa nyorere nkubuore okobeka makombenso beka matemoinse usuke mutwe. Na wale wenzetu ambao wanaendelea kumpinga na waomba mvuke sakafu mje tufanye kazi muache denial. Amkubaliane na maneno ambayo imekuwa imeshatendeka. Ishakuwa. Ikinko report ligetaseni kya ubwanchete kya Gatembe. Kugeiga ime yewadi yeri goma egotoke me county ya Nyamira inchego ngoro kwa Paul Cup Okara.
Chinga kijecho omwanjwa omurigereri omugavana bwe county yo Amos Kimwamyaribo liganya kabaga karabna nigatemere ko muke bitambukiro ao kwene kebuna ngobekare county assembly ya Nyamira gose aba MCA be bunge ya Nyamira amo elibanya ka bakungusira mo na kwene kaliya abantu ba Nyamira amagendero nabo nigabolire bonsi bali bakwamereria okoba kwaye enokwokero omo speaker gusomonogale bwe bunge yo wanjirana habuna okero nere omo speaker bwe bunge yo na igo kumwali baganya kaba gakugendereria amagendero oigo niganya kaba gatamna emeshara yanyaka gakonyorwa kubwatikana ase abakoli mirobe county Nyamira bataraba gwakano asegeka na jikone kienga ngoba kanale asobwa ngomono na oigo kumenta buna nigo gose kumenta kubolia abarayi ba Nyamira gotasegeta na kuigereria umurero ase ogo kungusana na okogante konekwa ime ye bunge yo ya Nyamira jemno mugabana na atebire kubareta amo lakini wakanyachi urubwe chibere chile deadline stances ndete ebwe etaete koira nanse tosoa mesa tokwane kende nke yo kerasinya abantu akarabanjire wisarasense wikirabano iga tina fauro lakini tina atika ningendereta ndete koreta elected kwanza amo together tukwane lakini wabakene barobune speaker ebekire kisheria obviously yakorwa Enoch Okero igo ikera bono iga na bere igo wateona mbana wakame meshahara ndutu assigned meshahara because mbabwate director igo mondo ojawadana nyaribo bwangire gotwakane meshahara obuno borimo mutupu tukwanira bakene twanjerane ngaki oyoma ke requisition odio ndori goteneni egina igete chiwa cha Nyamira tari gavana yobra bongo papiri asawara Ivons ikiara mbaro bakke wabeira wako igere chinko nande tuwate evidence no gokwana bakwanire amario yawo ndo yabwata ubati ye county assembly onye bawo soime asokore to morembe na ase ensemo ya magendero mugavana Nyaribo nigana kibuna nigo agendrete kwene kia magendera chinsemo au ime ye county ya Nyamira ase obwagachi wechipara bogendrete nabo komenta buna nonye nabo nigo burachi gotenegeka kubwatakane mbure inyinge gendete gotua eyo ekobwa eyo erachi koira egeka elinde na magega yaje chichipare chichakorosigwa chingaki embura eratoke ngaya nyane kabage kokea nabo igo nigo mugavana Nyaribo nyara kabaga kwanire gore mirobili yayo kwena na amaliogo gochia senya gitali au chidijita bwatia amaliogo ime ye county ya Nyamira nani mumanya kere nyombe korwana amagendero na bao slow down unabono si department chonsi chigende gase yabo omwako yo twa debete to reji tractor jende te gase jakora Nyamaya siga break into two ya mekanda kyabanyoro ninde kanda omwagamo ya kyabanyoro akanda yo gukora borabo agenda botutu ya not mogirange korugo mwama ende bokere yo gukora not mogirango echo wet mogirango kire ward ne korore sigas chichiwara phase 1 otwa datora akora 15 kilometers arabu ejira atigare tushikora phase 2 phase 2 iwane jo depend on the size kyaji ward nje chingara yaka njiro chinyenge yaka iyo nabato korera chiward Jones kyaji ward Jones na bana ba Nyamira na no tari otanga kete kure iteri go charia bonsi babwate right okoro chibara bypass ya moto kora as accounting 50 million
Nakura Koruyange 100 million. Koruyaya Center goche Nyamira Town. Yaanzirwe igo mobe patient magenderane na gendereta kene ngiyogete nini. Lakini utoko weko mkazo all the time kilo mwaka unatoa weka mangana ichibara omwaka uja toweka mkazo amangana amariogo na intoko bushane succeed or take off the ground igoto chamo tubuaterana tiga mangana play mu game na governor tadi aroma nyene county onye ko bwato basemi obo na umwancho muri tutigarte ime ye county ya Nyamira nigo igati ya barai kurwase bung igose county ya Nyamira bezo kirina ko muchi aba MCA gose gati aba MCA bali bagenda na komera na no muraibe kya magia ODM anana mono magega yo chiburaburu kwanekiwa ime ye gati kya gose stadium chingaki omurayo yo anyate kabaka kwikirana asomo yega bokwa na uniform chinya gochia ase team yo mupira Shabana waigo nigo banyalka bako muchi chingwa na chiae omurayo yibwe kya magia ODM muskirera murodinga jenya takabaga kote abuna za chinde omusike Fred Matiang'i na isa kuboli karokyo boraibu ense takonyara koira kura agekora gesa kyo mugusine geke na igo chikura cyo mugusi chyo kati cyal konyara koba chiko moetia ostiko nyara koba chiko moetia elianya kabaga kura ense ya Kenya mulikito Fatgad Gisemba na rotwalira robot yoruo na rokobwati abarai aho Croise County ya Nyamira nigo boigo bagenderere wesokia na kubaraga ibyara aba MCA Croise County ya Nyamira anene Croise kya makerekia ODM asoko genda na kuomerana no muske Raila Odinga asoko musaba amabera kubwatikana neki yakorekana ekero muske Raila atara goika segeti kya chikosori kya Gusi Stadium ekero ekirabu kya Shabana kya bwate omoyega nandi tigatonde mwe abari bachita barahimbara baumeranete bagoteba muna bagusinto isaini bari no batamanye tinki bagokora aba gusito isaini cinga kichionse ekyara ngara bagotana ne nangara mangana ali obusonge stadium nese igiye koba ari cyombe cye busungana ngoze cyombe cye umata ali Masai Mara inge bataraje roba kore segiyeho bacha gotana bagusiwa ne kisigi kigo kikoba mugusitara atanga segiye nde esegi atangasire neyo koreto borai wekene oborai bokoreta magendero bori bokororekana nonye nigo abarai abaiga nigo batebire ensemo yabo buna omugusi nigo baromiteryansa ase okwenekya komobwatia bare omuske Matiang'i naenda ase gasi akorire ti ministry chonsi ipi igago perform na kikiagarire omugusi oitabire otebire na Ukengo Matiang'i nere president ya Kenya ebisa kubyonsi byatoitabire na intutuware ko sababu no omugusi abatu asupportire miake yonse na barobutiga batu support Ukengo Matiang'i abe president ya Kenya na kimogo teba tuabeire to konya abantu bisa kwebinde buno mogere tuabeire to komokonya abarai abaiga boigo nigo baganirie omugusi omugima koba riboa erimo nagosoa asikia makeria omuske Fred Matiang'i arache gotenena amana kirokyo chingaki arache koria ekerogo kyo burai bwense enga kimunyori story ya magega no mundo bate isko ya nyachae etua mutigete ndije tukomo bogoro onya gotagete komanyango muri ndora no muri kabeisiko Matiang'i eto taita abantu muna babo nyonka abantu kisengete kitu kurugusi babo kongo bateni ni kabisa imara bago te banga Matiang'i tokore to como tebia eso boro to maraga eto como tebia eso boro to basa con ino na banda baisiko bata que to go aka ni mitwe ayeto go sigete sana to basa kuya kobonyira ekiagera ayeno monta abantu kenyenge mayanje muno gochigocha abantu bakomanga nesera uti ensemo yende nigo batwarire ekerengerio ikiao kubwatikana nogoswa ikiama ekemo ekyo omuske Fred Matiang'i arache gotenena aroro ekibatebire barabwo ase oburai bonde nigo baganitie bechorere omurai oyo wa magenderero era abe misreading
gotebanga atogochigwakera omonto korwa ase epati yarwa, especially these local positions. But as a position ntotagekera omogusi asapoti candidate iri gochigotokororo ere as a presidential candidate, lakini aigankaro ntoche tuomane ntonako ominyokani Kingo ripotera Getembe kurwase ewodi eyeiga ya township eibe gotoka meye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira. Njefatigad Gisemba na umwanju mugereri asengana ya goichania niko yamata ya mukuru chinse mochia bitare yaboka no mochano magaya konyora omusaye bwengeyo bwemyaka igatuga esungetie ukwana mamo mwabo niko atebabona niko babere bakungusana na gotwara omana na omurugi egento ndachinde kirera kwerusia obogima obwo niko roboti orurwariga niko amono mulikito Dipon Asanya. Asenka yomuga Nyabaro nigo tuomerana nekiriro kia mayanda maega y'omwana Bovid Nyabaro gotoka gasuguna-ine ero mwaye yani Grandis osibori Nyabaro naraire naigwe bikuro atabuka nasoka nyora mukamurone ukorera muboni pasuti onye nyentire Ngoro ku Daniel Machera ku Simon igonde youth representative ya Bomurenda Ward yarenge saa 5 ya butuko uyo nyagusira pasuti igare neipa yane gaigange igotuigu chikuyi twacha pakororo twikoro twanyara kene iga aisungeti chinga keki keirete egekora buneke gegokoreka gitaramanyekana mama bali na mukaya sana ono amanganayo twachi tukanyagamba akaera omuneli mumurandangire antebeti mama njuma ndiko bisantebeti mama mora oyo ambole tiga imana yo mukungu no musaje nereri ngatureka maisonse ndi nkamanya imeyane nkyalengereti edibona tebale ngamtingate yumuswati ngamtiyaya koraki inde kente kyokora nekibe mangana ndara atokire ose difference jine chigotoka kura gamba tule nere na baonya elinde bagendera buya latest bono elibona yajite gotoka andoche nyagosira Vidma Nyabaro nigare omusaibe myaka yegatwa tete ari ngo muntembuya mumuru hard working ande boigo no mumuru bwata masikani na sekinyoro ekenyoro boni ga go kumate so wa matu mwana ya bwate oje asa abantu ga ekenyoro atari kura monda atari gokorera oje gende omuichano maega yera kororekana koba no mugoko munene aburi tukoligoro munarute gasi abusu agokora usimo ni gachete uri no mugoko kurwa busimo na temiro kuburi jiposi chae ba tebire nga siri tukoligoro na lienge no mugoko sana kena buri tumu noye onte binga mumuro ya chae tukumuburi nga no mata magosa ya kangori magosoki wone kira muri magosoki agateto nyamanyeti nga agataka kumubwate bigoti ekera da kumubwate bigoti lakini tamo korreti kende bono naende bono chitoro chikabaira bono ngana liyo atabogete akanyoro uyu mugako etaiburire ogochigochero akanyora yesungeti abantu bono nigo basemiwe murabaito mwanyomire ekero mokorrobo kongura saba subati mwarentire mwatangana kotaya baibuli batu warenjera bakomanyereri wamanyanga kyo mwano onagosira otutigire nkwanere ndonge na mangare mechi abantu nabo bagweta naiga okorora nga andatera nga seitani ore tebirenge ligesa kwike kiagera inchire konya tukugamba ndoche ngare oja konyereta abo twaya kugamba kero kende nande lenda ipukane libolyo neli korwa sabanya kenyero ninkeke kyairete omomuroyo iga kumirana namakweli chingaki barenge nyombeye mo nomonginoye Uripoteri kataseni kia hokoro iga ase location ya Bokeire Bitare kutoka ime ye wodi ya Bomurende bunge ya Bonchari eletera na inkoro kwa Dipon Asanya
Mwanju murigire gwikira bwe tokwenda omutimoko omokeigo tokwirana na mangena kwarigania ayonda nyala kwa ngo koletera asenseme ya kabere yeke unga jinsa ibire konda saboniga tokwenda ase studio ya kabere tonyore obaseme bwa gatembe no mugaka ocho inyambasura Bagaka ninjo ninjo gatembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bangina ninjo aye ngakiondigere tiga bo beiga ya yo mokendi uri go muntu kia ya mungi no riro mugakori no manyete ngai tata kwambwatire mangana baraguri batarutenje kara bantu mbagachiro boraguri kinje kiaru twende ngana yakora yamanyekana ngana bayariga bona tate ngana kwambwatire yo kubwatinya lebo yo kumubekerera kangana kabisa ngabona kana bakari ne kenkeriga iye kwambwatire mangana baraguri batarutenje ngana ina barimba akonyora ina bumugusia tena kwambwatire mangana baraguri batarutenje data kei poraguri balingo bakuruta chinche kabisa ba choro kinga ekenkeriga nekenkeriga kei kwambwatire mangana baraguri batarutenje aina mangana makongubuli na tere mbwate kana ngento tamanyiti pi tukimanyiti bwana ko binga ina ya na royo akakora chinze akakora ngento kiye data taiyo kwambwatire mangana baraguri ukona konganja kanja kuna konganja abantu mangana Bagaka ninjo gatembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bangina ninjo Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo enkare eyuerengia na boigo ekogokie riso lyao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende gensi uraganie bagoteberie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gokwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucuri go busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanjo mulige karibu na ndeto gandera ne kiunga chinsa ibere abaonchirali au kurwa ase echira nyakoe ase bunge ya Kitutu Masaba gose Kitutu cha Saudi me kaunti ya Kisii nigo halitukulia lero baumirana munanjira ya moyo gusanga ibirengerali igoro iyemero bali au yugo kinia echire ya nyakai gose echiro eyo ya nyakoe kolengana barabo nigechire yo gose kolengana gati yabo nigechire yesanire ebirengo bire bwende gukingo ike municipality nonye abange babwate karengerali kingao munagotumanye muri kito Daniel Ontiri Nase chiro ya nyakoe imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye kaunti ya Kisii
ase ikaro kiariganigwa kiogosangirira birengerio gose public participation ikialetamo abo bisa bebango nabonchereria korwa ase county ya Kisii. MCA we ward ya Nyakoe amo nabonchereria ase keroyomo arwe birengerio bya igoro yigetambukero kiogokine tauni ya Nyakoe kure sub county wecha ase birengo bya municipality. Ya kwanza tumekubaliana ya kwamba kuhusu boundary ya municipality na sub county, na tumekubaliana ya kwamba kila kitu ilifanywa na tutaangalia kuhusu ile malipo inatakana walipe kwa ushuru. Ukwana negetasini kyagetembe kegeke magayo gukora igikarekyo egati yabonchura niko bagokera igetambukirekyo nabake rekana gugipinga nabaria bapinga niko barua kisababo chikubwatia ari tangani etauni ya Nyakoe tebwatie birobu bya butuko chi street light ekyo chikokoremeremo boikiranu kabere etauni yo nigere enchabu na monasensemo yechiro gatatu ebango era chigosangiririrwa ne nyinge korenganirwa nobonene bibyasara asensemeyo na igote baraba tayari kurwe bangenene ngana yabe kwa chinguru no mo MC obo kokwa na tura mangana yechile titorenga usemba keri webango so ebango baranyara ko ba comfortable waka na irinda bakore biashara byabo asenjera molembe na lego saba mugabano ito ba Simbalat ntorigo kana Nyakoe tebe municipality la Nyakoe na gatawoni kao kinabono a consider abantu abakore biashara bya Nyakoe wodi kera abana baba kibechikura bae elinde bakei ebango yabo bateba magania yo haisa gwikiraniwa na baegwe chingaki chukwebanga sobonchereria rero lyo nawo bagwancherana ekerenge kyo ke municipality one cho ntobugati asa abantu tokogenda twakengana taiyo torigeria sensobo chabu tokomora asubo chabu tokomora se endiba asa machi mase sasati to tuare go sabanga biko ba implemented then naritora abetayare gocha wancherana ekarutua birorire na kuandera kuna chachi license chirichi usikane na nsema ya municipality onye baadhi Nyakoe ya very municipality so tunasema ni sawa kama iko municipality lakini bone kira bago tubekira chi license igoro bone biashara bya menta bya baigoro ikiagara ga ntubugati offices ya serikali chinsini sana ntubugati bintu binge industry nchi ya kene nkeyo gaiga market ne nkere market day nere gokonya abantu baoni bintu here and there so chirate chiroro chibekire go chire igoro sana ikine kitutayete gotaya batiga bakei nege no bakorokeri ta municipality tigabarigire biashara kabira kibigo korworo economy ya Nyakoe ngakingana baira ni chirate chirinse mbagase gotubekire rate ngase njonga tukuru ku municipality batubekire chirate chigoro ikine kigentu ekemana balete services chitakiri chons public toilets balete into beyond spirit abande batebire in addition to that ututayete koboliga rene Nyakoe kiabete municipality omogao ito chibasa chiri chigonto bwate municipality chibasa chiri chikoru World Bank chacha municipality esha ito Nyakoe nereliye na chibasa chiakabeta allocated ile ngachi akodire kende iga within Nyakoe aiga nigago chaboigo chinga kibirengo ase chitani ao bigenderete kurigiririgwa bosio bokeniwa na mono ase county ya Kisii kuraiga sensemo ya Nyakoe imeye bonge ya Kitutu chache South ase county ya Kisii nkoriba derege taseni kiagetembe literane ngoruko Daniel Untiri na gukorera mwancho murigereri nigo umunyakiro gogwe kyombegeri kimanyagete na Commission for Administrative Justice egose ombudsman Mosike Charles Duro anyaka baga gotarira county ya Nyamira asanya kabaga komera no mugavana bwe county yu Mosike Amos Kimomyaribo unejera myo kwenda kurigereria na kunengia chinjira obokoreri bwe serikali nebirengo obogante kwa ime county ya Nyamira boigo nigo Charles Duro anakibunani go barachikurigereri kubwa mono gwetera so gutarira nyagitari obokoreri bwekyombe kia Shago Social Health Authority. We are here to help the county to develop grievance redress mechanism policies as well as access to information act for the county. As you are aware, the Commission of Administrative Justice has twofold mandate. One is to check on maladministration in the public, both national and county government, and the other one is to enforce access to information. The purpose of
visit here is basically to help the county develop access to information. And this because they are implementing programs under FLOCA, which is community driven. These are projects which are resilient to mitigate the effects of climate change. And for that reason, the community participation is critical, and therefore access to information is also very. Mwancho muligere ligo ikirabu no tokorera ekeonga chinsa ibere magoroba ya lero kurenda senza meliende iyo mutimoko nigo toguchikumira na Dr. Ken Mose Onzarigo kurwa senyekita World Fit Health Center tonyako tokuligereria amange igoro yokomenya okuya kabachanu igo tonyara kabago gusuka gochiare chirigo ngoro kuharo ni toto nyaingiri kurwa ansemo elia amangana gose kurwa senza melie manyererio nigakoro kwa Wilson Makoli. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo